Hai ripengrang, rimchaksotaia ia video-ona. Dikemena ia video-de maming skiani video ong·ja, indiba English to Garo Android Dictionary apps-ni gimin uiate roasa ong·aengane. Dikemena ia icon-ko nikna gita man·enga. Ian English to Garo Android Dictionary app. Dikemena ian free, jerangan download ka·e nina sika, anga link-ko description-o on·gen. Link-ko click ka·e download ka·na gita man·gen. Anga iako da·o click ka·e niangskana, mai mairang dongachimno. Ia free version-ode indiba chu·onga gita kattarangko man·na gita amjoa. Kattarangkode man·gen indiba meaning-ko man·joa. A-chi a·bachenggipa kattarangkosa man·na gita maigen inode. Jekai A-chi a·bachenggipa A, abasement. Iano ini ortoko man·na gita man·gen. Aro ino pronunciation button-ba donga. A-chi a·bachenggiparangkode bang·akon man·na gita man·gen ino. Ia nike. Indiba A-chi a·bachenggiparangna agrede, gipin kattachi a·bachenggipa word-rangni ortorangkode man·na gita amjoa. Jekai B-chi a·bachenggipa katta, ia nike kattade nakatgen, indiba iko click ka·ang ong·ode, bangbang ini ortode nakatjoa. Ia chu·gimik ortorangko man·na gitade full version-ko download ka·na gita nanggen. Full version-kode tangka gamna gita nanggen. Dikemena A-chi a·bachenggiparangkode sandie nibo gimikkon man·na gita man·gen ino. Ia nike. Indiba Z-chi, Y-chi, jechiba a·bachengchina A-na agre gipinrangchi a·bachenggipa kattarangkode, jekai nike nabade nabagen, jekai zebra ine sandibo. Iano nabade nabagen, indiba ino meaning nakatjomo bangbang. Iasan.